Alhamdulillah beliau Al-Habib Abdul Qadir Mulhailah dari Sokaraja alhamdulillah sudah hadir di tengah-tengah kita. Marilah kita dengarkan Mu'adzatul Hasanah oleh beliau. Ini belum mahalul qiyam, belum ditutup doa untuk tidak merokok dulu. Nanti setelah nanti doa boleh silahkan merokok. Kepadanya kami persilahkan tafadhol. Shallu ala Nabi Muhammad. Loh kok ini ditertawain? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bit-taufiqi wal hidayah. Wa nasta'inuhu bihaulihi wa quwwatihil qawiyyah. Fa innahu la haula wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wassalaman daimini bidawamil mulkillah. Amma ba'd, ingkang kawula hormati ugi ingkang kawula mulyakaken segenap abna'i Fatimah Az-Zahra bintar Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, panjenenganipun Al-Habib Rijal Al-Attas Al-Habib Idris Al-Jufri lan ugi para habaib saklintun-lintunipun ingkang boten saged kawula sebat setunggal-setunggalipun tanpa ngurangi raos hormat awak kawula ingkang senantiasa mudah-mudahan panjenenganipun Al-Habib Rizal Al-Attas binaringan sahadul afiyah tawil umur fi ta'atillah, binaring ridha daripada kakek-kakeknya anggene ngagungaken siar Islam sak menika bibarkati sayyidatina Fatimah Az-Zahra bintar Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ugi ingkang kawula hormati, ingkang kawula bekteni dumateng para kiai, para alim, panjenenganipun Ki Haji Mas'udi, panjenenganipun Ki Mas'ud Afandi, panjenenganipun Ki Yazid. Ugi ingkang kawula hormati dumateng para sepuh, bini sepuh, para bapak, para ibu, pemuda-pemudi ingkang senantiasa dalam naungan rahmat Allah. Dumateng kaum nahdiyin nahdiyat, muslimat, fatayat, ansor, banser, ibnu PPNU wabil khusus kepada jamaah Mahage. Sallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah, ini suaranya sampai langit, Bib. Ilas sama. Kemudian tidak lupa kepada sahabat-sahabat saya dan sahabat-sahabat daripada Habib Rizal, Al-Ustaz Abdul Ghafur, Ustaz Alif Al-Hafidh semuanya ingkang ngersahaken sedaya hadir wonten sak menika majelis ingkang minulya. Bapak Kepala Desa, Bapak Camat sak perangkatipun napa dene saking Bapak Kepolisian. Sedayonipun rahimakumullah. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah.
Muji syukur ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten dalu sak menika kanthi rahmat taufik so hidayah saking Allah. Dilenggahaken wonten sak menika majelis ingkang minulya. Majelis ngagungaken siar Islam, siar-siaripun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang mudah-mudahan hadiripun kawula panjenengan sami wonten sak menika majelis ingkang minulya. Estu-estu tekane saking ketakwaan ati. Allahumma. Mila mudah-mudahan hadir wonten sak menika majelis ingkang minulya. Sedaya ingkang hadir doa-doanipun dikabul dening Allah taala. Pinaringan panjang umur kanthi sehat wal afiyah, pinaringan rezeki kanthi barokah, sageda tumbas sawah lan omah, ngoten nggih, lan ugi sageda nindakaken ibadah haji saha umroh kagem bocah nom-nom sing dereng bojo. Mudah-mudahan pinaringan jodoh solih solihah. Sing sepuh-sepuh pinaringan apa? Husnul khatimah, tawil umur fi taatillah, insyaallah husnul khatimah. Kanthi kemuliaan, keberkahan, sholawat lan salam kaunjuk dumateng Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi dumateng keluarga lan para sahabat-sahabatipun ingkang kita jenengan sami nyadong wonten sak menika majelis pikantuk golonganipun tiang-tiang ingkang pikantuk syafatul udma, syafaatipun Nabiyuna Muhammad. Para rawuh ingkang kawula hormati, wonten sak menika dalu awak kawula niku ngraosaken bingah kemayang-mayang. Ngaten. Hingga mangke niki kawula diparingi perjalanan hujan dari rumah. Ananging dumugi badhe mlebet kebumen niki diparingi terang. Enten napa niki? Dongane tiang-tiang mahage. Luar biasa nggih. Solawatan sami temriki ambune pun katon. Ambune pun kraos. Niki solawatane wonten Desa Seruni, Bojongsari. Masya Allah, masyarakat Bojongsari luar biasa. Para rawuh ingkang kawula hormati, kawula panjenengan sami kanthi rahmat taufik so hidayah dikempalaken wonten sak menika majelis estu-estu mboten sanes tembung kebeneran. Sanes tembung kebeneran. Ananging sak menika monggo sami sesarengan nyukuri nikmat estu-estu saking Allah Subhanahu wa taala. Sahingga dingendikaken Al-Imam Ibnu Athaillah, innama awrada alaikal warida litakuna bihi alaihi warida. Gampangane Allah Subhanahu wa taala paring limpahan karunia spiritual dumateng para kawula tiada lain dan tiada bukan supadosa awak kawula panjenengan sami senantiasa pinaringan rahmat saking Gusti Allah. Dados majelis sak menika sanes majelis kebenaran. Para rawuh ingkang kawula hormati, nandhakaken nalikane sak menika rahmat saking Allah paringaken dumateng awak kawula panjenengan sami. Wonten sak menika majelis ati kawula sami insyaallah adalah hati ingkang diliputi kerinduan dumateng Nabiyuna Muhammad. Hati ingkang diliputi kelawan kecintaan dumateng Nabi Muhammad.
Nggih napa nggih? Mila ati kawula panjenengan sami niku mboten namung ati niku mboten namung sekedar dikasih pekerjaan. Tapi ati juga dikasih kerjaan. Ati ingkang pinaring pekerjaan nalikane hakikate menungsa ati sak menika tembunge mesti selalu pinaring ilham saking Allah napa manih wong iman. Niku ngarahaken ingkang bener. Lajeng ati dikenai kerjaan. Sak menika hadir wonten sak menika majelis nyedot energi kancak batir saking Mahage lan saking desa masyarakat Bojongsari. Gelar sak menika hingga kelawan ati bekerja dan ati dikerjai kanthi siar Islam ingkang digelar kalian para panitia. Maka di sini terjadi hilir yang dimakna kecintaan kepada Nabi Muhammad. Mila para rawuh ingkang kawula hormati. Nalikane wonten tiyang niki nggih Bu. Tiyang sak menika pinaringan undangan majelis dangdut. Nah, majelisnya Ayu Ting Ting. Ayu Ting Dong. Lah, sak menika tiyang sak menika niku mendatangi daripada majelisnya Ayu Ting Dong. Lah teng mriku ati niku digoda kali hawa nafsune. Nggih napa nggih? Akhirnya nyerap energine mboten sae. Artosipun tiyang sak menika napa pinaring rahmat taufik hidayah saking Allah. Hidayah taufik. Boten. Keranti napa? Ati anggene nyedot energi niku energi sing mboten sae, energi kemungkaran. Mboten enten wong sing dangdutan terus eling kali Allah taala dzikir. Enten apa enten? Mboten enten. Nggih napa nggih? Mila para rawuh ingkang kawula hormati, wonten dalu sak menika awak kawula panjenengan sami kanthi iradah rahmatipun Allah hidayah sak menika dikempalaken wonten sak menika majelis lisane zikir nyebut asma Allah. Lisane nyebut-nyebut kekasih Allah Nabi Muhammad kanthi zikir sholawat lan salam kaunjuk dumateng Nabi kita. Para rawuh ingkang kawula hormati, mila monggo nalikane awak kawula panjenengan sami ngarep-ngarep ridane Gusti Allah taala, nikmat-nikmat ingkang agung sak menika ingkang diparingaken dumateng awak kawula panjenengan sami disyukuri kanthi estu. Dingendikaken wonten hadis qudsi, "Idza arafta anna ni'ama minni raditu minka bidzalika syukra." Apabila kalian mengetahui semua nikmat itu adalah dariku kata Allah dan kau mensyukurinya, raditu minka bidzalika syukra, aku pun ridho kepada kalian. Milo, mudah-mudahan kita adalah majlis yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah. Para rawuh ingkang kawula hormati, wonten salah setunggal kisah nggih wonten kitab Sarah Ratibul Haddad nerangaken babagan sholawat lan salam dumateng Nabi. Wonten sak menika keterangan disampaikan, inna rajula min bani Israil, diterangaken wonten pemuda saking Bani Israil. Lajeng pemuda sak menika niku pemuda ingkang bengal. Nggih, pemuda ingkang bengal. Saking bengale niku kuadrat, enten bengal, kurang ajar, terus pokoknya ora gendah niki pemuda.
Hingga wonten keterangan di dalam kitab yang lain, Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani mengatakan pemuda ini adalah pemuda yang selalu mengganggu di masyarakat. Hidupnya di pasar, seneng malakin. Suruh ngaji, dereaken kados kaya Habib Rizal, Habib Idrus Al-Jufri. Niku kangelan tiyang niku. Boten purun. Ananging suatu ketika pemuda tersebut niku diaseng-aseng kalian murid-muridipun Nabi Musa alaihi salam. Kang, ayo jenengan derek ngaji bareng kalih kula. Derek akan majlise Majlise Nabi Musa alaihi salam. Majlise Nabi Musa alaihi salam tentunipun sak menika dibika, yaitu kitab Taurat. Ananging pemuda niki aneh. Dia hanya mengatakan begini, kalian mau ke tempatnya Nabi Musa? Biarlah kalian berangkat. Tapi saya kepengin tabarukan dengan kitab Taurat. Dibuka kali kitab Taurat sak menika. Fatahat Taurat yauman. Pada hari itu dibuka itu kitab Taurat. Ternyata kitab Taurat yang pertama kali dibuka, Masya Allah, fawajadaha, ya Allah, tulisan Muhammad Rasulullah. Wonten kitab Taurat ingkang dibuka pertama kali pemuda bengal sama menika, tulisan Muhammad Rasulullah. Akhirnya nopo? Pemuda niki aneh bin ajaib. Matanya memandang tulisan di dalam kitab Taurat, tulisan asma Muhammad. Lajeng nopo? Pemuda bengal niki matur, Kang, nun sewu nggih, kula dereng saged menyang wonten majelis Nabi Musa. Ananging kawula nyuwun estu-estu marang Allah Ta'ala. Kawula kepengin pikantuk hidayah kanthi keberkahan tulisan Muhammad Rasulullah. Mila Kang, kawula nyuwun ikhlasen jenengan, kawula badhe nyowek tulisan Muhammad Rasulullah wonten kitab Taurat. Tulisan Muhammad Rasulullah. Kalau saya Yusuf mengatakan tulisannya Ahmad Rasulullah. Ketika dibuka, tulisan ini kemudian membuat bahagia dan membuat tersenyum dirinya sendiri. Dan dia mengharap kepada Allah. Dengan tulisan Muhammad Rasulullah, dia mendapatkan taufik dan hidayah dari Allah. Akhirnya tulisan tersebut diparingi minyak wangi. Paringi silver lah katakanlah. Silvere karo DNG. DNG kok tahu DNG, Beb? Kado pernikahan buat istri. Waktu midat, Beb. Nah, akhirnya nopo? Ditupai minyak wangi niku. Setelah diparingi minyak wangi, diparingi secari kulit nopo-nopo lah. Gue melindungi tulisan itu. Kemudian tulisan Muhammad Rasulullah sama pemuda Bani Israel ini dipegang kemana-mana tiap dia pergi. Pergi ke pasar, tangan kanannya nyepeng tulisan Muhammad Rasulullah. Tidak wonten tempat ibadah, masjid panjenenganipun tangannya nyepeng Muhammad Rasulullah. Wonten kerjaan nyepeng sak menika. Akhiruh pemuda tersebut bersolawat ala Nabi Muhammad. Padahal ini umatnya Nabi Musa. Dia bersolawat kepada Nabi kita Muhammad. Setelah itu, wa ghafara lahu. Dia ini kemudian diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Saat itu, pemuda tersebut, ya Allah, pemuda tersebut tidak panjang umurnya. Belum sempat ketemu Nabi Musa kembali, pemuda tersebut meninggal dunia. Pemuda tersebut meninggal dunia di samping pasar.
Karena orang masih mengatakan kalau dia itu adalah pemuda bengal bin kurang ajar. Akhirnya apa? Masyarakat di situ mengatakan, jangan disolati ini jenazah, jangan disucikan ini jenazah, jangan dikuburkan ini jenazah. Terus diapain? Kata tokoh masyarakatnya, dibuang ini jenazah ke tempat sampah. Berita ini sampai kepada Nabi Musa kalimullah, sang kalimullah. Nabi Musa alaihissalam melihat umatnya pada saat itu dipersoalkan oleh masalah jenazah pemuda tersebut. Akhirnya Nabi Musa turun tangan. Fa amarallahu Musa bi ghaslihi wassalati alaihi. Nabi Musa alaihi salam seketika itu mendapatkan wahyu dari Allah, diperintahkan yaitu Musa untuk apa? Bi ghaslihi, menyucikan itu jenazah. Dengan tangannya siapa? Dengan tangannya sang kalimullah Nabi Musa alaihi salam. Jenazah yang mulia, tangannya disucikan oleh sang Nabi. Masya Allah. Ketika itu Nabi Musa penasaran ketika menyucikan itu jenazah. Ternyata didapati tangannya itu ada tulisan apa? Muhammadur Rasulullah. Tangannya didapati ada tulisan itu. Nabi Musa mengakui pada saat itu pemuda ini mendapatkan hidayah dari Allah, taufiknya, rahmatnya. Asbabnya dia mendapatkan keberkahan nama kekasih Allah Nabi akhir zaman Muhammad Rasulullah. Setelah itu dikebumikan itu jenazah. Sebelum dikebumikan disolati sama Nabi Musa alaihissalam. Kalau dalam keterangan saya Yusuf enggak ada keterangan solatnya, tapi kalau dalam keterangan Sarah Ratibul Haddad ada. Disolati itu. Ikhwani rahimakumullah. Napa panjenengan saged merenung tentang kisah ini? Saged dibayang-bayang. Saged direnung. Kalau taken jenengan umat Nabi Muhammad atau Nabi Musa? Nabi Muhammad. Saged direnung napa mboten? Insyaallah. Harusnya yang mendapatkan kemuliaan syafaah dari Nabi Muhammad, yang mendapatkan keberkahan daripada nama Nabi Muhammad, nama yang disebutkan oleh Allah, wa rafa'na laka dzikrak. Harusnya yang mendapatkan kemuliaan pemuda seperti Bani Israel itu lebih berhak adalah kita umat Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Dia seorang pemuda yang biasa mendapatkan keberkahan nama ini. Terus bagaimana dengan kita? Tentu apabila kita sebagai umat Nabi, nama kita di dalam hati kita, terlukis tulisan Muhammad Rasulullah. Manah ati kula jenengan sami niku enggane ketulis tulisan Muhammad Rasulullah karena kecintaannya kepada utusan Allah ini. Fa insyaallah kita lebih berhak untuk mendapatkan kemuliaan itu daripada seorang pemuda daripada umat Nabi Musa. Nggih napa nggih? Ayo. Hingga ketika akan wonten qasidah napa nggih? Bidzikri Muhammadan damat lanal afrah wa qulubuna fi dzikri tahtah. Masya Allah. Wa hadzal jamal, dan akhirnya dengan menyebut bidzikri Muhammadan damat lanal afrah, dengan menyebut nama kekasih Allah Muhammad Rasulullah, damat lanaf afrah, menjadi langgeng kebahagiaan kita. Hati menjadi tentram ketika menyebut nama Nabi Muhammad, Nabi yang tersimpan akan keindahan-keindahan yang dianugerahkan oleh Allah Ta'ala. Wa kana fadlullahi alaika azima. Al-ayah.
menyebut nama Nabi Muhammad dengan sak teman-teman awak kita, insya Allah menjadikan hati ini lapang, bahagia, tentram, damai. Nggih napa nggih? Masya Allah. Lan jenengan nek nyebut-nyebut asma Muhammad sing dieling napa? Sing dieling duit. Sing dieling utang. Biasanya niku umumnya masyarakat wonten mrikak-mriki niku urusane utang. Tapi beda kali para habaib masjid nang ngarep benten. Sing dipikir Nabi Muhammad. Lek jenengan mrikak-mriki biasanya menungsa masalah utang. Niku jere teng masyarakat kula wonten Sukaraja Purwokerto. Tapi jere kanca kula tiang Sukaraja sak menika turunane Bojong Sari jere. Turunane tiang Bojong Sari. Tapi mboten tem iki kathah juragan peci. Masya Allah. Napa malih ini para jamaahnya Habib Rizal, ada Habib Idrus, ada Habib yang lain. Masya Allah. Ikhwani rahimakumullah. Bitikri Muhammadan damat lana al-afrah. Apakah ketika kita menyebut nama Nabi Muhammad, pikiran kita fokus untuk cinta kepada Nabi Muhammad, mengingat Nabi Muhammad? Masya Allah. Ikhwani rahimakumullah. Para habaibna Habib Ali Al-Habsi maulid ingkang diwaos kali Habib Rizal sak menika adalah buah karya agung yang diberikan kepada umat Nabi Muhammad supaya nopo anggene mirengaken solawatan, anggene mirengaken sak menika fasal wonten simtuk duror. Tiada lain tiada bukan kita supaya apa? Tasfiqan lisami'in min khawasil mukminin. Supaya kita termasuk golongan orang-orang mukmin yang senantiasa merindukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena wong sing senantiasa rindu cinta itu adalah orang-orang yang khusus daripada kalangan orang-orang mukmin. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah. Wonten maulid simtuk duror dingendikaken ya Rabbi salli ala Muhammad bihablin nabiyyi tawassak. Habib Ali Al-Habsi dongaaken tiang-tiang ingkang nderekaken selawatan simtu duror. Ya Allah. Duh Gusti Allah. Paringono panjenengan napa? Tambahan rahmat takdim dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan rahmat dumateng tiang-tiang ingkang solawatan lan salam dumateng Nabi Muhammad, tiang-tiang ingkang cecepengan kenceng kalih taline Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila para rawuh ingkang kawula hormati, menjadi satu bentuk rasa syukur kita kepada Allah akan betapa pentingnya di dalam kita bersalat ala Nabi dan di dalamnya hati kita tersentuh, hati kita menjadi hati yang sensitif akan cinta kita kepada Nabi Muhammad. Ananging wonten pitakenan, nun sewu Habib, kawula nderekaken solawatan, ananging nun sewu nalikane munsid Ustaz Ghafur, Ustaz Alif nalikane mau solawat, kula niku tiyang ingkang boten saged bahasa Arab. Mboten saged bahasa Arab. Ning kula niku kok yaha saged ngraosaken nikmate. Sok-soknya seolah-olah saya itu mengerti bahasa Arab itu
Dan kemudian saya merasakan, bahkan tidak hanya merasakan akan pembelajaran cinta marang Nabi, tapi tidak kerasa mata saya mengeluarkan air mata untuk Nabi Muhammad. Padahal saya tidak tahu bahasa Arab secara luas. Niki nun sewu. Lah nek kados pitakenan kados mekaten, niki dos pundi? Jawabipun Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Yahya. Kebetulan beliau adalah guru mursyid saya. Ana Sadiliyah Alawiyah. Beliau mengatakan, mereka orang-orang yang ikut bersolawat di dalam satu majlis, mereka tidak banyak dijumpai mereka ketika anggene mau solawat itu tidak kerasa, tidak sadarkan diri, matanya meneteskan air. Ya Allah, netes kerinduan luar biasa. Bahkan tidak tahu apa maknanya dalam diri ini. Saya itu kok digandrungi dumateng Habib Rizal anggene solawatan. Saya itu kok digandrungi dumateng Habib Syekh bin Abdul Qadir. Saya itu kok digandrungi kepada Maulana Al-Habib Lutfi ketika membaca sholawat. Itu apa sebabnya? Habib Lutfi mengatakan, walaupun kamu tidak bisa bahasa Arab, boten ngertos niku maknane, kurang begitu paham, tapi sebetulnya saya mau menyampaikan, nalikane jenengan makan buah jeruk, kalau bedetaken kali kang hadir wonten sak menika majelis. Jeruk niku terus dokter enten vitamin apa nih? Vitamin C. Oke. Bisa tunjukkan ndak vitamin C kepada Habib Abdul Qadir? Saged ditunjukkan apa mboten? Hah? Kalau bedetaken sing nilainya apik pelajaran IPA nih sinten ngacung? Biologine pinter. Fisikane ya. Coba. Ada yang bisa menunjukkan ke saya membuka jeruk terus kemudian nunjukaken maling mripat kula nalikane niki lho bab sing arane vitamin C. Enten apa mboten? Ilmune enten tekan mriku. Mboten enten nggih? Mboten enten nggih? Nalikane kula niku taken kali jenengan, aku ora percaya nek sampean ngerti ana vitamin C nang jerone jeruk, sah napa mboten? Sah napa mboten? Abdul Qadir niku kok mboten percaya marang kula. Nalikane vitamin C niku jeruk niku wonten vitamin C ne. Kok Abdul Qadir mboten percaya kali kula. Kula niku melu pelajaran matematika IPA wit SD, SMP, SMA. Saya sarjana. Kok dia tidak percaya dengan saya? Iya dong, saya tidak percaya. Sah-sah saja kalau dalam ilmu kalam. Kalau seandainya Anda tidak bisa menunjukkan vitamin C kepada saya, maka bolehlah saya tidak percaya. Gini apa nggih? Tapi suatu ketika jenengan nalikane lara napa niku nggih? Cari perawan napa nggih? Sariawan, Masya Allah. Saya bilang sari awan, bukan? Yang pertama ini salah dengar nih kayaknya. Afan ya, ini bukan Ustadz Arifin Ilham. Masya Allah. Lah terus nopo? Jenengan nalikane sariawan niku sing dikonsumsi nopo? Vitamin C. Jerene. Lan jenengan mboten saged nunjukaken vitamin C, tapi jenengan yakin nek mriku wonten manfaat sing aranane vitamin C kagem ngobati sari awan. Bib niki jere dokter kula niku sariawan, kula diparingi resep obat vitamin C yang diambil peresan buah jeruk. Alhamdulillah saya sembuh. Wah, ini vitamin C luar biasa. Dheweke vitamin C ora ngerti tapi oleh manfaate. Lah kula badhe taken kali jenengan.
Jenengan senang maulid Simtud Duror, Ad-Dibai, Burdah, Dia Ulami dan sebagainya, dan beberapa madaih puji-pujian kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sholawat. Jenengan boten ngatos artosipun, tapi jenengan alhamdulillah saged ngraosaken manfaat dan hikmah. Allahumma lan insyaallah mudah-mudahan sak menika adalah akan sampai kelak di hadirat Nabi Muhammad. Man tawassaqa bihablin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Ya Allah ya Karim, boten ngertos vitamin C bisa oleh manfaatnya vitamin C. Orang ngerti bahasa Arab wis disampaikan Gus Gofur, tapi saged ngraosaken nikmat. Saged ngraosaken nikmat eling-eling Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta karo Nabi. Ini kemuliaan apa mboten? Kemuliaan atau bukan? Inilah kemuliaan yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semuanya. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah. Masya Allah. Wonten burdah dingetikaken da'a ilallahi fal mustamsikuna bihi mustamsikuna bihabli ghaira munhasimi. Ikhwani rahimakumullah. Wonten kitab burdah dingetikaken Imam Busiri. Siapa orang Nabi Muhammad SAW adalah penyeru kepada Allah Subhanahu wa taala akan wahyu yang didapatinya. Maka barang siapa mustamsikuna bihi berpegang kepada penyeru jalan Allah Nabi Muhammad, maka dia adalah orang yang berpegang bihabli ghaira munfasimi, berpegang kepada tali yang tidak akan retas, tali yang tidak akan putus, kanthi istiqomah benjang insyaallah saged kepanggihan kali Gusti Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah, begitu indahnya, begitu indahnya akan kecintaan. Panjenengan dipimpin kali Habib Rizal. Kata habaib wonten ngendikaken urkubu Muhammadan li ahli baiti. Sayyidina Abu Bakar Siddiq ngendikaken urkubu Muhammadan li ahli baiti. Mendekatlah engkau kepada Nabi Muhammad dengan mendekat kepada keluarga Nabi Muhammad. Ada seorang ulama mengatakan, bukan saya merubah bahasanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, karena saya hanya mendapati cucunya Nabi Muhammad, bukan cucu yang dalam satu atap bersama Nabi Muhammad. Karena saya melihatnya adalah cucunya, maka ulama ini ketika akan unduru Muhammadan li ahli baiti, lihatlah anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kau dekat dengan baginda Nabi Muhammad. Al-Imam Asy-Syafi'i, Al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, imam kita madhab Ahlus Sunnah wal Jamaah, ketika beliau akan meninggal dunia, dikatakan seorang guru besar dari Mesir, Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, beliau mengatakan Imam Syafi'i sebelum meninggal beliau menulis wasiat. Di antara wasiat-wasiatnya Imam Syafi'i, beliau menuliskan, tolong apabila aku kelak meninggal dunia, setelah jenazahku disucikan, kemudian disolati dan akan dikuburkan, jangan lupa disolati oleh keturunan Nabi Muhammad SAW, yaitu guruku Syarifah Nafisah radhiyallahu anha. Hingga jenazah Imam Syafi'i disolati oleh ribuan para ulama-ulama besar wonten kota Mesir. Akhirnya keluarganya mengatakan, ini sudah semuanya mensolati. Naam, kami telah mensolati ayah engkau Imam Syafi'i.
perkenankan saya membawa abah saya sebentar. Kemana? Ke masjidnya Syarifah Nafisah. Abah saya berwasiat untuk disolati mengharapkan berkah daripada Syarifah Nafisah yang ada di kota Mesir. Masya. Dibawalah itu jenazah Imam Syafi'i, dimasukkan itu ke masjid. Imam Syafi'i mengatakan, tolong kalau Syarifah ini masuk mensolati diriku, tutuplah biar tidak ada orang yang melihat, sebagai bentuk penghormatan saya kepada Syarifah Nafisah. Masya Allah. Disolati itu jenazah Imam Syafi'i oleh Syarifah Nafisah dalam keadaan tertutup dengan murid-muridnya seorang arifah billah, Syarifah Nafisah tersebut. Setelah selesai disolati, setelah didoakan itu jenazah, permintaan wasiat terakhir Imam Syafi'i, baru dibawalah jenazah Imam Syafi'i ke pekuburannya. Masya Allah. Ada kemuliaan. Kalian pendereke sinten? Imam Syafi'i kita di dalam madhab fikih. Wa kaifa? Saat ini kalian bersama para habaib, bersama para munsid melihat dengan solawat bersama dengan keturunan Nabi Muhammad SAW. Habib Ali Al-Habsyi mengatakan, ana khadimul habaib, saya pun pelayannya para habaib. Ini Al-Imam Ali Al-Habsyi, sebuah sahibul mahlid simtudurar. Keberkahan, kemuliaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala dianugerahkan kepada kita. Toladan-toladan mereka para ulama. Maka perkumpulan semacam ini adalah mudah-mudahan perkumpulan yang membanggakan baginda Nabi Muhammad. Perkumpulan yang senantiasa buat bahagia Nabi Muhammad. Perkumpulan yang semacam ini adalah perkumpulan yang akan membawakan berkah. Membawa berkah bagi ayah-ayah kita, orang tua kita, yang membawakan berkah bagi anak kita, membawakan berkah bagi cucu kita. Bahkan solawat ini menurut keterangan daripada Hudzaifah, itu sampai solawatnya orang keberkahannya tumetes marang putrane, putrane tumetes marang putune, putune tumetes marang cicit berputu nopo canggah. Solawatnya tumetes, satu solawat jenengan si gadis-gadis, si bujang tumetes berkah padahal dereng gadah belum menikah. Itu tumetes. Itu satu solawat. Dan solawatnya jenengan itu sampai ke orang tua. Kalau orang tuanya sudah ada yang meninggal dunia, maka rahmat Allah Ta'ala dari solawat tersebut itu akan sampai ke kuburannya. Ya Allah, inna Allah Ta'ala wakalla biqabri, kata Nabi. Sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala menugaskan di atas kuburku ini malakan a'tahul asma'al khalaik, mewakilkan kepada malaikat di dalam kuburku. Kemudian malaikat ini diberikan pengetahuan untuk mengenal daripada nama-nama umat manusia. Tidak terkecuali tugas malaikat ini adalah apa? Untuk menyampaikan solawat dan salam daripada umatku sampai ila yaumil qiyamah. Ya Allah. Kemudian dikatakan dalam hadis tersebut, malaikat ini illa balaghani bi ismihi wasmi abihi fulan ibn fulanin shalla alaik. Malaikat itu mengatakan, sak menika wonten jamaah mahage pinaring asma ingkang keren, namane Darmo. Darmo putrane Pak Darmanto. Ngaten. Niki sholawat dumateng panjenengan ya Rasulullah. Masya Allah. Padahal Pak Darmono niku sampun nilar donya, tapi putrane nderek mahage, nderek majlis sak menika. Nabi Muhammad SAW, Al-Imam As-Suyuti mengatakan, sungguh bahagia kalau ada seorang kita punya anak senang sholawatan, maka anak ini adalah anak investasi akhirat.
putrane, putrine lagi solawatan, biunge lagi nyekel apa? Tasbih, napa remote? Nyekel apa? Anaknya digeret-geret kan solawatan, biunge nyekel remote, bapakne nyekel gaplek. Allah karim. Pripun iki ibune kados ngaten? Mboten ngertos. Aduh, iki bahaya. Tapi kalau kita nderek solawatan, contoh misal saya saat ini nderek solawatan kali Habib Rizal, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli alaih. Apeh kula wonten griya namane disodhoraken kali Nabi Muhammad, Allahumma umine kula lagi teng Al-Fakhriyah namane Hababah Nur melu ke paringi solawat mudah-mudahan. Lah terus nek bapak-bapane sing sepuh-sepuh, bapak-bapane sing gadah putra, kok mau solawat? Masya Allah, tutrika rajula wa waladahu wa walada wa waladihi. Maka Mas Alif niki solawatan dihitung pun pinten juta jenengan solawatan. Sudah berapa ratus ribu lisan yang keluar daripada lisannya Gus Ghafur. Udah ada hitungannya. Padahal satu solawat itu kata riwayat an Hudzaifah itu akan tumetes marang putune. Masya Allah. Nalikane wonten majelis napa to mriki wonten majelis madrasah asasut taqwa. Pemuda-pemudinya gelar sak menika. Niki wong tuane seneng niki. Wong tuane nek wonten bapak-bapak, ibu-ibu sing ahli sholawat wong tuane, putrane seneng. Ikhwani rahimakumullah. Mila para rawuh ingkang kawula hormati. Ketika Imam Jalaluddin As-Suyuti itu mengatakan, kalau kepingin sebuah bentuk kehormatan kepada Nabi SAW, apabila lisannya menyebut nama Nabi Muhammad, apabila lisannya pinaringan kesempatan nyebut asma Muhammad Rasulullah yang kemuliaannya sungguh agung di sisi Allah, maka bentuk ikhtiar kita sebagai manusia, ucapkanlah ketika menyebut nama Nabi Muhammad fillinin wa tawaddu'in wa hafdi sautin. Sebutlah nama Nabi Muhammad kekasih Allah fillinin dengan penuh kelembutan, wa tawaddu dengan penuh ketawa doa, wa hafdi sautin. Artinya bukan sekedar makna lirihkan suaramu itu. Indahkan suaramu. Ngaten nggih, nek lagi bareng-bareng nggih jahar kan asasipun ngaten. Hasyim Asy'ari ngendikane napa? Wonten keterangan. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari kalau mau menyampaikan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam atau ketika menyebut nama Nabi Muhammad Rasulullah, maka kepalanya menunduk. Kepalanya ketika hadis disampaikan, kama hadza. Kaif hadza? Guru yang memberikan ijazah rotib kepada saya, Al-Habib Hasan Al-Haddad, Tegal, Al-Habib Hasan Ibn al-Imam Al-Lama Husain Ibn al-Imam Al-Qutub Al-Arif Billah Muhammad bin Tahir Al-Haddad. Beliau, saya datang ke rumahnya beliau bersama anak punya kakek Al-Habib Hasan. Ketika makan buah korma, apa itu korma Nabi apa ya? Korma ajwa. Korma ajwa, setelah beliau makan, bijinya itu ditaruh di apa itu? Kertas putih apa? Tisu. Setelah ditaruh di tisu, dimasukkan ke sakunya. Setelah masuk ke saku, ternyata dimasukkan di gentong rumahnya. Setelah meninggal dunia, gentong itu ternyata isinya cuma apa itu? Biji kurma Nabi. Ditanya sama anak punya Njit, ya Al-Habib Hasan, Kif, antum repot-repot naruh ini tidak dibuang. Dia bilang, saya takut nanti kalau yang punya rumah naruh kurma Nabi ini dibuang di tempat sampah yang tidak terhormat. Bukan masalah tidak salah, tapi bagi saya
satu kehormatan. Saya ingin menghormati Nabi. Sesuatu yang dicintai Nabi, yaitu korma. Di antaranya korma. Jenis korma ini, itulah jenis yang disukai dia dan sering masuk ke mulut mulianya Nabi Muhammad. Maka saya tidak tega kalau biji ini dibuang begitu saja. Memang boleh, tapi untuk hati saya tidak boleh. Sallu ala Nabi Muhammad. Kalau bijinya sampai ditaruh kayak gini, bagaimana? Mujizat teragung Nabi Muhammad Al-Quran ditaruh tinggi-tinggi derajatnya oleh beliau Al-Habib Hasan. Allah. Wa kaifa nahnu? Adzan nggih. Pun ngantuk. Pun ngantuk. Ini semangatnya luar biasa ini. Paham napa paham? Sing disampaikan Habibnya paham napa mboten? Pangapunten nggih Habib Rizal, afan Habib. Anak cuma bisanya kayak gini. Afan minat. Niki pun jam pinten niki? Jam kalih katosipun niki. Jam kalih kurang 3 jam. Kasihan Gus Gofur nanti pulang ke Kudus saja Mas Salif. Allah karim. Sedikit saya sampaikan majelis takwa ini asasu takwa. Ikhwani rahimakumullah. Habib Muhammad Al-Bagir, Al-Imam Muhammad Al-Bagir punya anak namanya Imam Ja'far Shadiq. Ketika Imam Ja'far Shadiq masih kecil, itu dibawa ke TPQ. Ke TPQ kalau zaman sekarang. Majelis Taman Quran. Saat itu Sayyidina Ja'far Shadiq sudah hafal daripada ayat suratul Fatihah. Ketika selesai baca suratul Fatihah, ayahnya Imam Muhammad Al-Bagir mengatakan, "Bagaimana anakku?" Dia bilang, "Abah, saya sudah hafal suratul Fatihah dengan tajwid dan makharijul hurufnya." Habib Muhammad Al-Bagir bahagia kemayang-mayang melihat anaknya Imam Ja'far Shadiq pada saat masih kecil itu hafal suratul Fatihah. Saat itu bentuk rasa syukurnya kepada Allah, punya anak dianugerahkan hidayah agama, menghafalkan suratul Fatihah, surat yang senantiasa menjadi rukun di dalam sholat. Maka Imam Muhammad Al-Bagir pergi ke pasar. Ketika ke pasar, sebagai bentuk wujud rasa syukurnya, membeli onta 120. Oke. Saking bahagianya anaknya dididik oleh seorang ustadz di TPQ, hafal Al-Fatihah. Penghargaannya kepada para gurunya, ke pasar beli onta 120-an 120. Satu onta harganya katakanlah 10 juta, 120 berarti 1,2 miliar. Imam Muhammad Al-Bagir teng mriki nek anak apal suratul Fatihah sing medal napa? Tumbas telur. Nah, telur siji kok ustadze mboten. Mboten. Terus nek badah putrane digawe maring ustadze ngentong-ngentongaken hongguan. Ngentong-ngentongan gulane. Sarune ora umum. Sarune ora umum. Wis ora ngewe apa-apa maring ustadze, giliran badah anake jumlahe 8, jumlahe 10, jumlahe 12 digawa kabeh maring kiyaine. Seripinge dintongaken kabeh, gulane dintongaken kabeh, bubar. Terus bar kowe njaluk donga kon, donga sing dawa akhire kiai ini dadi bengor. Model kaya niki napa bisa dadi bocah sing saleh-salehah? Ya Allah. Saya kira itu aja, nanti kalau kelamaan ini banyak putri-putri saya tidak bisa melanjutkan. Walafu minkum, kapan saat mudah-mudahan kita bisa ketemu kembali. Sedikit saya sampaikan. Saya menyampaikan permohonan maaf sebesar-besarnya kepada panitia, kepada tokoh masyarakat, kepada Habib Rizal dan para habaib yang lain, para kiai, apabila ada tutur-tutur salah kata saya yang saya sampaikan. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.